Erizoba abantu abihire empapuro biteguye nibwo bagarize empapuro ezi wanyuma yo kutunga emikono kandi bahandikwa kandi rubije no kutandika kuronda karuru. Umukugambaho no muwezi wa speaker Thomas Tayebwa hamwe na Minister Frank Tumwebaze bagira ngo hine bintu batwire nibakora barukwenda bikorwe kandi bashaka kureba ngo bagira karuru ko businge. Waza kureba ebicweka nkamayanga okaza kureba ebicweka nkakigende nkaruburu nkakiyanga tukirukubi tutukabire. So agenda yitu nari plan yitashimeko yo muntu wa mitomo ntubasa kuba mu byenyuma tukahanisagana hebigambo tomanya enchi aroho abanyigire bagenzi babo araho batabashemererwe konke kikuru ni omuramwa n'imitomo na nihanga gitu na NRM yitu abokwa eco ne kintu kikuru muno kandi oguno mu gishogundi kugaraka mukahamya urugendo rweitu orutwatandikire hamwe rwo kwindura hambera yo buhereza omuri cyobare Eastern Kamonge district yone. Tayebwa yongera yashabangwa karura kabakakore nkaba NRM batakoze so kujumirana. Electoral Commission ya NRM eterire amateka. Ni nshabangwa amateka bari gotwakora. Bago kureba ngo nijaga agabyinje binani ngambaho ngo kuranga utaba menyombo utaba mukurwana timwagira raro mwanya gumwe naki tukwatanise manya ekine cha family cha NRM ne cha family. Nico ndi kubagambira kujya mwa muryo omukwajane bya family nimuteko kwejunisa ururimi rurungi abokwa hine nkwatanise ndije yimwini eri kurenga abimukoni muhashanaho nabwanyuma bamwumbanyishengero bahandikwa bagira ngo hariho ibintu barukwenda kutahengaro ko rutindo rwa Katete amashanyarazi amizi hamwe n'ibindi twaza kutandika of course kuronda karuru ebitukozere nibiyegamberera ndujya kushobora abantu challenges zitwine ko musite enyingi n'engudo na mnonga Katete Kakoba na Nyakayejo kine challenges z'amashanyarazi kine challenges z'entindo is affecting the businesses nkoro ataso nyenda kubasima abo kuba abanyarwampara bashabire hine bitukugenderera tukugira ngo dufagasha abantu twesimbe hine bitukugenderera kandi byakozurwe bose mpapuro twazihayo twaba nominated kandi nishaba abanyakazo turiyo ntushuma tuzafutandika 21 mirimo yitkozere omu social services no mu khereza abantu general obuhereza nyenda kwebaza abanyambara bo kumpereza ubwebembezi obunamara mu myaka ejiyona kandi mbasubize ningambaraganse ngo ninza kongera kubahereza obuhereza nimbeto mbwingi nimbeto mbushagiki bw'amani nimbeta na rukundo mpango ebiri 16 ebyo kwa mushanju okwija mukanterera karuro mugongo aha RC yawe nkabasa kugaruka mu ishengero ebimbire ntaka herize nkabimaririza kandi ubundi nebiri kwata haza group z'abakazi amizi go kukozesa omumaka agarimunigija kuruga kagera kugasiyo makaganyu kandi babariyo nibija busya nabagira ngo bamwumbanye ishengero tubakozerekere kumara ngo mbwe n'abantu bashabire kwinduramo intanda yo kuhereza abantu banje bashaka sauce no kugira ngo unyehire yo kubakorra byone eberemere kubikora bakashitira abantu bakatunga entasya abantu bakashemererwa bakatunga amashomero amarwaro enguto mwena mwize munsimbo mu mugongo tutereze constituency yitu ebitwire mbiburamu ninyene kuza kubireta kandi uko kunkubagambira ngo nyoburizo ndi MP wabanyigirwe nominations tukaziyayo obwiro bwahwireho mbwena hati batwandika mu butongore hati bitura ntukora twaza kubukorera kimwe mu butongore abantu babukanga nose numutumanya bina rumirembwa kandi mbamanyisa abe bajanga wanga mujaye tayine papara wanga mujaye tasomere empapara nazi etango do yazimpa kandi ninyenye simbere nyenka umwigara western muzireba nyenda kuhamisiriza umunyarwanda ngo mutebekane entego yitu nkaburijo no kuteka meshtinisa iwo munyarwanda kandi no kujekera kurungi umuparlament yitu ya Uganda okureba ngo ebyo bwegesi ebyamagara ebyentambura ebyemsharuro yitu twabibutura kandi twayegeita ahari president Yoweri Museveni okureba ngo abanyarwanda twababutura twabiha
omubworo okwehandikisa nikuza kuhendera ebiro 30 okwezi oku nabwanyuma kuronda akaruru kutandikye rero akaruru katerwe 2016 ebyokwezi okwa mushanju omwaka 2025 gasha kwa Ronald Ngabirano aha bwa Tayari West.